Ua te tala umanoa tanga o le poloketi miliona mo le itu malo whaasale le angalua ina ua whesanga isenga ula i le so. Ele masi mai o le itu malo whaasale le angalua e whaia le whaaleleinga i le wawhialoa i mataitai o le malo. O le whelio ingana whaia le motol tua salamasina o holi le tae au na leila. E silia le lua se lau matai o li ima whaipule na tūtumuai pasi te tele e lua mai Vaifanua. O le whaanga inga o le whaato e senga le itu malo whaasale le anga lua i le malo. Peitai, na whaoi la vea e le fiongal pālemia la au le mali e tōpla te iwao le whaato e senga ma māwhola umai manumi o whaamtalanga mani whaupunga o la lafo e meise o le itu malo. Whaasale le anga e le tau saini so tō wala i malo. E le tau tō e popola po se whala. E tō e sigi se matala langa. Ai sea, o tato sotanga, o tato mata, o umana popola o tato matua o tato leke. Ato leto e apa po isama pe ngau pa ia tu mau. Ia o tato tu malo pasale le ama, te na tua. Yo ilanga na vai, panu mela tato o penga pipilinga, penga palo. Au pasale le ama le aina. Ayo nao se yo mei. Ia sa usau kata wata pa au maina. Kalau polo kopi ngai manuai tato pasale le ama. Ai mato patalo patu ke no taban, ni mai patalo mai au mai yo tu mai. Mari pai au. Ya ngai na le poli tos. Sa au mai tai kale lo tato tu malo pasale lua. Le aso la topa. Le aso sa tatalo ai le tua ko mai se lao le pa pe yo tato lo ko si pa ya. Mai na mona le kino le la pa tai. Ile ko fa wae ma le to fa tasi ai tato malo ko tato tasi ta ya. Apa ya le so ma tu leo o ata inga le so o ta pena tato penga malo le so ya e te tala malo ya i esa tu tato ai ta pena manei sai ni manei tu tato proket sai ni manei tu pe wa oma e manino mal mala o to wa au sai dia ele no fai tato o pena te fai tangi le mo tu me na au tengi no tai au pa pene ya te ti mo ya leo to pidi e vero te fondo tato proket a toi foi pa kubiti dia tato proket tato tu malo o ali kia o sola maso wali ya one o to maso saro le pidinga tato pena malo o fa moino takilo o le ai tu al ka penete ai na ator tato proket ne ai sia e sini gia la to te kono ka sto o puto sa ya mato mai ta ese mai ta ko chino ese po mai ta pa no na mai ai la por to pa tu ko mai de ya to ta tu malo ai te ta wa ta to pa peneta i de pa e to me uno e so so ya ni ya o ni creation de tas pa le to ta dinga o se mato ta le male o se mato tu la awone yogi tu se la mono ya bata nei le mana le ate pe va ya to pa ta ina ia ta via ta tu manu ato ama tu ko na me tu o sola maso wal wa ko ni u pe la wa ya le tu malo e la mo na ta to tino to toto so ar ya ata bata mo ni to pa ia la ko to bata ko ni ko ko matala ya tala le ba ya e le na malaika wa isa mo le se u tala ki ta ya ta malo
tasi wal kaya mi kan ni tatu sa ban kuma martato na yaman dia sa tatu mano yo na ba sa slomo ya ko ba yan ko pwede riyas wata ino ka nueva lang na ba tatu sa tamayay ayon tayo tatu pwede vivir tatu pwede magdoa yang pwede magdu ito sisi na namin lupi berde wala na ina tatu ay lakwat tuloy yung tuwao ng dia lupi paso berde kaya ko'y matong di pagtang rin awa pinagyan ng tas paliton ang ere kung ito na mawal ko kinkirin kumaro may pagkongkir pinawino nenay na nagsama pagkang Tino may bahay mau, kukuha may naipay na pamao, pay na tagsino mo, lewat na diya ni Timaro. Epewan na sipono, tato mo. Iya tawama na lang, tato mo pingpili may gustuyo, tato mo kabay. Naya manibiyang tato mo pingpili na. Yang yang mangyatera tato mo karo, kung tumaro si Naritino na lang, mapapaw, ini magkainay tatang baktangan niya o por soy po dia wala ya yo di paligia magkapileta yang menimsta dito yang boy so le utapen no ata ino le so pato manele sai ino ko to pepa ya mata ya dato ko kiti na de hata dato ko yang dato ko kiti wa oma la besar del siglo túnel yon pata por el so bien tanto tayao Ilo manel sanga inga na tawalunga le sainia le ploketi tasites malevalu miliona tala. O le tupe lavalea ua yai iona faa moe faa taatia e au fiai male selau 5 tala al tangata anu mo ta penanga mātua ia o ngal whanau. O le itu malo lea o faa sale le angalua o faa mulinga yai le aveina itua o lana tasites malevalu miliona e pe on saunoa le fiongal palamia. Malulua awai a o le ito e taliu le itu malo isa la fai i le aso. O toi fo iai nei le taimi a matawa o nga uma i le tunu i le tau le valu le tai au ai tu ue le afo le tasi le awauli. 5 ma le afa i tu lai alu ese li tama i titi mai o na matua mo le va ainga le fai a onga. O mafo anga pe ona fa ailoa le pepa le malo le sabali mua o le pulea le lei o le saonga le mui lungu o le tele talu ua poloka matuai feo inga ona o le taimi faatasi o whana wa onga mtangata whainga renga lua o le tu ua le afo le tasi ia vave ai ona o whana wa onga i le fale ava ese ai le taimi mio e ono la matia ai lo latu saonga le mu mal fi le mu tolu ia wha maasani ai whanau ia ala popo e usu le onga ma vave tu ua moa o ngā whaiwhi au ma fisosoani mātua e maise o le whaasauni mo whai ngā lotua fiafi. Wha, o le mana onga o le malo ia tāla whenga iai taimi moa onga ai o mātua i o lātou fo imtawha i o i tau ave mo whanau ai o le tāo fio fia lava o whaalavlave tupu mai le umi o taimi e o ese ai whanau mai le vai ngā mātua e pei o le tuai a mata i le tai au ma le tuai tu ua. O le whai ungar ka peneta o whaamalo si ai le taimi a mata i le tau le valu i le tai au ma le taimi tu ua i le afa o le tasi i le awauli. Inisi o Tala na tau fia i lama e leo le i tolu sfulua tau sanga i whai ungar le vai aso. O le taunu unga o lana suenga a mata i le whaalavlave lena tupu i whai ungar le vai aso i le stonai. Ua moli ai le ali i ona so tanga i le wha o lima. Matu uai i le mai ngā leo i le nā taimi peta i o ta ua le whaamtalang whalawa i te leo. E ono to iei nisi moli anga wha o popo ona o lo o wha awa o pia suenga. O le wha le tonu lava lea le wha i ungal vai aso i whaleolo. O lo o au fiai ma se ta avale ai o le wha o lima na fiai se ta mamatua.
O le whaafitai whaalawa I tele mtangaruenga o leo ona o le fisoasoani le lau tele e whaalawi loa ne ilunga. Ai o le whautuanga fo I mai ofisa o leo mo le nofo onu sa ia o nei to ingo whaafita uli pe apa aia ma tau mamao mai le a fiai fua. Ma matu le whaatuatuanga ia ila tau e whaatinoa le ngaruenga I le ala o mea e tosai o le tula fona ma whaalawi loa mai lava la asanga o le anga ilu mo le sosu e ngal mtangaruenga.